Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Ih hnoi benx ih hnoi dongh Ziouv lingc jeiv nyei liepc daaih bun yie mbuo juangc jienv buoqc zaangc, juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, mv daan yie mbuo gorngv yie mbuo maaih qangx daaih hoqc Ziouv nyei waac hnangv, mv baac maaih qangx haih hoqc ei jienv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo maaih qangx daaih hiuv Ziouv, maaih qangx daaih hoqc hnamv Ziouv, maaih qangx hoqc daaih ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx hnangv nor. Zaangc Diex, yie mbuo hnamv taux yiem naaiv lungh ndiev, yie mbuo mouz laanh mienh ndorm jiez sin daaih, yie mbuo maaih ziex nyungc ginv. Zaangc Diex, yie mbuo haih ginv buoqc zaangc, haih ginv zoux ziex nyungc. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, dongh ginv daaih zueiz jienv naaiv deix, tov Ziouv ganh bun ninh mbuo muangx haiz, mv daan gorngv tov Ziouv cong-mengh tipv bieqc yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haiz liuz haih ei jienv zoux yiem ninh mbuo nyei maengc, weic ninh mbuo duqv haiz duqv hoqc taux Ziouv nyei waac liuz, bun ninh mbuo gauh zuangv Ziouv camv jienv mingh, bun ninh mbuo gauh hnangv Ziouv Yesu Giduc camv jienv mingh oc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, Singx Nzung Sou 73 zaang, ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux gorngv mangc tong Ziouv nyei m'zing. Mangc tong Ziouv nyei m'zing oc. Singx Nzung Sou 73 zaang, Psalm chapter 73. Mbuo doqc ndaauv nyei oc, mv baac gorngv zoqc nyei, weic zuqc nzunc baav nor hnangv mbuo doqc nangv nyei oc, gorngv camv nyei, mv baac mv zuqc doqc camv nyei, gorngv zoqc deix. Naaiv nyungc jiex nyei bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo buatc Ging-Sou nor, mbuo koi mingh juangc jienv doqc oc. Singx Nzung Sou 73 zaang Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh za'gengh zoux longx bun I^saa^laa^en Mienh, zoux longx bun maaih hnyouv cing-nzengc nyei mienh. Mv baac yie ganh aeqv, yie nyei zaux aav lamh ndiqv zuqc ndorpc. Yie nyei zaux caaiv kaav deix piatv, weic zuqc yie buatc orqv mienh duqv longx wuov zanc, yie ziouc mueic jieqv zoux maux nyei mienh. Ninh mbuo daic nyei ziangh hoc maiv zuqc diev mun. Ninh mbuo nyei sin yaac wangc siangx henv nyei. Ninh mbuo maiv zuqc siouc kouv hnangv nyiec nyei mienh, yaac maiv hnangv nyiec nyei mienh zuqc zeqc naanc. Weic naaiv ninh mbuo zoux maux nyei jauv beiv jiem-limc dangh jienv jaang. Zoux doqc nyei sic buang jienv ninh mbuo hnangv zuqv lui nor. Da'7 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc kungx zoux waaic nyei sic hnangv. Ninh mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv orqv nyei za'eix camv haic. Ninh mbuo jatv mienh gorngv doqc ki mienh. Ninh mbuo ceng-hlo gorngv oix zeix mienh. Ninh mbuo nyei nzuih gorngv doqc yiem gu'nguaaic lungh nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei mbietc zoux maux gorngv doqc lungh ndiev mienh. Da'10 yiemc ninh gorngv, weic naaiv baeqc huin nzuonx, weic naaiv oc, baeqc huin nzuonx ceng ninh mbuo, lorz maiv duqv dorngx nqemh ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh hnangv haaix nor haih hiuv? Yiem hlang jiex wuov dauh maaih wuonh zaang nyei fai? Mangc maah! Orqv mienh se hnangv naaiv nor. Ninh mbuo zanc-zanc kuh yiem kuh nyanc, gunv zoux gunv benx jienv faaux. Wuov nyungc yie gauh goux longx yie nyei hnyouv cing-nzengc, yaac maiv baamz zuiz se maaih lamh longc. Weic zuqc yie ziangh hnoi kungx zuqc kouv hnangv, ndorm-ndorm yaac zuqc dingc zuiz. Se gorngv yie gorngv, yie oix hnangv naaiv nor gorngv, yie ziouc zuqc zoux maiv zingx bun meih nyei zuangx baeqc fingx. Yie hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv naaiv deix sic, mv baac yie gengh haiz aqc haic. 17 yiemc ninh gorngv, taux yie bieqc Tin-Hungh nyei singx dinc, yie ziouc mengh baeqc orqv mienh nyei setv mueiz nyei hnoi. Meih za'gengh bun ninh mbuo yiem mbiaangc nyei dorngx, bun ninh mbuo ndorpc zuqc mietc nzengc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo nduqc dangh hnangv zuqc mietc mi'aqv. Zuqc gamh nziex haic nyei sic guaav ninh mbuo mingh nzengc, hnangv mienh mbeix buatc liuz nyie daaih maiv buatc mi'aqv. O Ziouv aac, meih nyie daaih, meih la'kuqv mbuo nyei fangx mi'aqv. Yie nyei hnyouv kouv wuov zanc, yie haiz hnangv mba'nziu zuqc baqv jienv mun nor, yie ziouc hngongx maiv hiuv haaix nyungc, hnangv dauh hieh zoih yiem meih nyei nza'hmien. Mv baac yie zanc-zanc caux meih yiem, meih nanv jienv yie nyei mbiaauc jieqv buoz. 24 yiemc. Meih tengx yie caangh laangh weic dorh yie nyei jauv. Nqa'haav meih oix zipv yie, bun yie duqv njang-laangc. Yiem wuov gu'nguaaic lungh cuotv liuz meih, yie maiv maaih haaix dauh. Yiem naaiv lungh ndiev cuotv liuz meih, yie maiv oix longc haaix nyungc. Yie nyei sin caux yie nyei hnyouv haiz mau jienv njiec. Mv baac Tin-Hungh se yie nyei hnyouv nyei qaqv yaac yietc liuz zoux yie nyei buonc. Mangc maah! Leih meih go nyei mienh zungv oix zuqc mietc. Meih oix mietc nzengc maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun meih wuov deix mienh. Mv baac yie nor, yie yiem nitv Tin-Hungh fatv se longx haic. Yie bun Ziouv Tin-Hungh zoux yie ndaauh kaux nyei dorngx, weic bun yie zunh gorngv ninh zoux nyei yietc zungv sic. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv diuh nzung gorngv nor, Singx Nzung Sou 73 zaang naaiv gorngv mengh nyei oc, taux yietc laanh fiev Singx Nzung nyei mienh. Fiev Singx Nzung mienh nyei maengc, ninh maaih ziangh hoc ninh mueic jieqv, ninh buatc dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, zoux waaic nyei mienh, buatc duqv longx. Liuz zuqc hnoi ninh jiez gorn ninh buatc hnangv nor liuz, ninh mangc tong ninh ganh nyei m'zing, mv zeiz mangc tong taux Tin-Hungh m'zing. Liuz ninh jiez gorn ninh mueic jieqv oc, mv daan gorngv mueic jieqv hnangv, ninh maaih ziangh hoc ninh jiez gorn cai Tin-Hungh. Maaih ziangh hoc ninh nyei sienx fim mv wuonv. Yiem mbuo buatc nor, buangh zuqc ziex nyungc nyei ziangh hoc. Fiev nzung dauh mienh naaiv ninh mbuo heuc Aa^sapc oc. Aa^sapc ninh hoqc duqv gorngv oc, bungx hnyouv Ziouv. Ninh buangh zuqc nyei sic naaic ninh hoqc bungx hnyouv Ziouv. Mv daan hnangv yiem mbuo nyei maengc nor, maaih ziangh hoc mbuo buatc lorqc waaic nyei mienh. Yiem naaiv mbuo nyei mungv, mbuo nyei laangz mbuo buatc nyei oc, zoux waaic nyei mienh buatc duqv longx, zoux ziex nyungc orqv nyei mienh buatc duqv longx. Mv daan gorngv maaih zinh zoih, buatc maaih wangc siangx, maaih ziex nyungc. Se gorngv mbuo nyei baamh mienh m'zing mangc taux, mbuo gorngv zoux haaix nyungc ninh mbuo hnangv nor? Zoux haaix nyungc ninh mbuo duqv longx hnangv nor? Hnangv naaic yie sienx Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh naaic maaih haaix nyungc eix leiz maaih lamh longc nyei fai? Mv baac tong taux oc, ninh mangc jienv mingh yiem ninh maengc liuz, ninh mangc buatc oc, tong taux Tin-Hungh nyei m'zing, tong taux Tin-Hungh mangc nor, ninh gorngv oc, weic zuqc gan Tin-Hungh naaic nyungc-nyungc duqv longx hnangv. Nitv fatv Tin-Hungh naaic, weic zuqc ninh buatc taux setv mueiz nyei ziangh hoc. Aa^sapc ninh hoqc duqv gorngv oc, bungx hnyouv Ziouv. Liuz wuov zanc ninh jiez gorn oc, ninh mv mueic jieqv waaic nyei sic, ninh mv mauv taux waaic nyei sic. Liuz ninh jiez gorn ninh hiuv duqv gorngv waaic nyei mienh, ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo zoux nyei maux nyei jauv naaic, zaih dangh nziouv zanc oix zuqc mietc. Wuov zanc hnoi ninh hnamv nzuonx oc, ninh weic zuqc ninh hnyouv mbungh mbienv daaih liuz ninh hnamv nzuonx. Ninh gorngv ninh feix duqv ninh mv hnangv nor hnamv se ninh hnamv naaic hnamv naaic hnamv dorngc mi'aqv, hnamv dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Ninh gorngv ninh ginv bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh ginv mingh nitv fatv Tin-Hungh weic zuqc leih go Tin-Hungh wuov deix mienh naaic ninh mbuo zuqc mietc aqv. Weic naaiv ninh gorngv yiem ninh nyei maengc naaic jienv nyei bun ninh, ninh gorngv taux gorngv, ninh buatc mv deix zoux zuiz nyei mienh zaih dangh nziouv zanc zuqc dingc zuiz taux setv mueiz nyei. Yiem I^gitv lungh ndiev naaiv buatc ninh mbuo duqv longx nyei. Buatc ninh mbuo maaih ziex nyungc duqv longx, mv daan gorngv duqv longx nyei jauv, mbuo buatc ninh mbuo nyei maengc naaic buatc maaih oc. Hnangv ninh mbuo gorngv nor, ninh mbuo zoux maux dangh jienv jiem-limc hnangv jangx zuqv lui daaih zoux ceng-hlo zoux maux jauv. Yiem mbuo nyei deic-bung mbuo buatc cing nyei oc. Waaic nyei mienh, orqv nyei mienh, mbuo buatc se gorngv mbuo mv faix fim. Yie haiz maaih deix mienh zungv haih gorngv taux gorngv ninh mbuo mueic jieqv taux zoux waaic nyei mienh. Mangc gaax deix mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh oc, zoux ziex nyungc waaic jauv, zoux ziex nyungc saeng-eix, mangc gaax ninh mbuo benx. Mv buatc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Yie maaih dauh doic mv baac hnangv nor, ninh gorngv taux zoux haaix nyungc mv dauh mienh zoux daaih naaiv waaic, yaac mv buatc Tin-Hungh dingc zuiz. Hnangv nor ninh hnamv jienv gan longx Tin-Hungh oc, buatc ninh wuov kouv. Liuz wuov zanc zoux gau bun ninh hnyouv namx hnyouv. Mv baac Aa^sapc jiez gorn hnangv nor, weic zuqc ninh mv mangc sic cuotv daaih tong taux Tin-Hungh nyei waac. Liuz wuov zanc hnoi ninh jiez gorn namx hnyouv dongh ninh buatc nyei sic. Wuov zanc hnoi ninh hnangv nor zoux liuz wuov zanc hnoi hnangv nor. Se gorngv mbuo zingx nyei bun mbuo ganh nor, mbuo mouz laanh mienh aqv, mbuo maaih ziangh hoc, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic za'gengh longx haic. Hnangv ninh gorngv nor, Tin-Hungh naaic za'gengh longx haic bun dongh wuov zoux cing-nzengc nyei mienh. Mbuo hiuv duqv naaic nyei, yiem mbuo nyei hnyouv mbuo yaac sienx naaic nyei oc. Mv baac dongh mbuo buatc nyei caux mbuo sienx nyei oc, nzunc baav mv buatc mv doix-diuc. Mbuo sienx mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh longx bun dongh wuov zoux cing-nzengc nyei mienh. Tin-Hungh dingc zuiz dongh orqv nyei mienh. Mv baac liuz mbuo buatc oc, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo buatc taux zoux orqv nyei mienh buatc ninh mbuo liemh zeih mv zuqc dingc zuiz yiem I^gitv lungh ndiev oc. Liuz buatc ninh mbuo maaih ziex nyungc. Liuz mbuo jiez gorn aav mueic jieqv haic niaa. Mbuo zuqc mbuo mangc taux waaic nyei mienh nyei jauv oc, mbuo jiez gorn mueic jieqv, mbuo jiez gorn guaix Tin-Hungh, mbuo jiez gorn oc mbuo nqemh zoux haaix nyungc hnangv mbuo mv duqv longx fai hnangv dauh mienh nor. Singx Nzung Sou naaic buangv nzengc oc, gorngv taux gorngv pou-tong nyei mienh ninh mbuo buangh zuqc domh sic yiem mbuo nyei maengc naaic. Buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo hnangv nor ginv, mbuo hnangv nor bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo bungx hnyouv dongh Ziouv dorh mbuo fai mbuo mangc ga'hlen nyei jauv. Yiem naaiv seix zaangc hnangv nor, maaih camv nyei mbuo haih hiuv duqv dingc oc. Yiem naaiv baamh gen naaic mv baengh fim, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Cuotv daaih mbuo buatc oc, mv baengh fim bun taux mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc mbuo mangc taux. Mv baac mbuo bungx hnyouv dongh baengh fim dauh Ziouv nyei fai? Deix baav yiem naaiv baamh gen oc, mbuo mv duqv dongh baengh fim nyei bun taux mbuo. Mv baac mbuo sienx dingc gorngv Ziouv dongh baengh fim dauh Ziouv maaih hnoi ninh oix gorngv mengh dongh deix jauv nyei fai? Liuz wuov zuqc hnoi mbuo buatc maaih ziex dauh mienh liemh mv dauh Aa^sapc fih hnangv nyei. Ninh hoqc bungx hnyouv Ziouv, bungx hnyouv Ziouv dorh ninh. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo nyei maengc mbuo laanh laanh mienh oc, mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo haih bungx hnyouv Ziouv. Tin-Hungh Ging-Sou ninh gorngv ninh tengx mbuo zoux torngv laangh nyei dorngx, dongh mbuo haih mingh bingx jienv yiem ninh. Mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo haih ceng Tin-Hungh, mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaiv ziex zaang sou mbuo mangc duqv nyei, mv baac ih hnoi lengc jeiv nyei mbuo hoqc taux buo nyungc. Dongh mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo mangc taux ga'nyiec, dongh mbuo buatc dongh mienh zoux nyei sic buatc ninh mbuo mv buatc cuotv daaih oc, zoux orqv nyei yaac buatc duqv longx nyei. Mbuo zoux longx nyei buatc haaix jangx cuotv daaih mv baengh fim nyei sic. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc nyei oc, hungh jaa nyei lingc, hungh jaa leiz ziex nyungc waaic hoic jienv duqv zoux longx nyei mienh. Se gorngv meih zoux longx nor, gengh hoic jienv meih. Zoux mv zingx nyei jauv nor, mbuo haih jauv tengx jienv ninh mbuo. Weic naaiv mbuo buatc lorqc, wuonx loh nyei janx, wuonx loh nyei mienh, zoux zuiz mienh corc maaih duqv gauh longx mbuo. Mbuo mangc hiuv duqv camv nyungc nyei oc. Yiem naaiv naaic mbuo mangc taux haaix nyungc duqv gauh longx oc. Hnangv maaih gaax yiem loh nyei mienh, ninh mbuo zungv duqv uix, zuqc mienh uix. Mv hnangv dieh norm deic-bung oc, meih yiem loh, meih mv hnangv doic gaax zuqc uix, mv maaih nyanc meih gaax zuqc zoux gong. Yiem naaiv yiem loh mienh maaih ndie-sai goux, maaih ziex nyungc goux, pou-tong baeqc fingx oix zoux longx zungv mv maaih ndie-sai nyei jauv hnangv nor. Mbuo buatc lorqc, ninh mbuo waaic nyei sic hnangv nor naaic camv jienv mingh. Mv baac ih ndorm mbuo mangc taux buo nyungc yiem diuh Singx Nzung Sou naaiv. Da'yietv nyungc oc, mbuo buatc dongh orqv nyei mienh buatc duqv longx oc, buatc haaix jangx duqv longx nyei mienh, buangh zoux longx nyei sic nyei mienh, buatc buangh zuqc kouv naanc nyei mienh, mbuo zuqc jangx taux mv deix mienh naaiv oc, ninh mbuo zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo mv duqv hnangv nor. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc koi nqoi mbuo nyei hnyouv bun Ziouv. Mbuo zuqc gorngv mbuox Ziouv mbuo hnangv nor feel, mbuo haiz hnangv nor oc yiem mbuo nyei maengc naaic. Maiv gunv sienx wuonv Tin-Hungh nyei mienh oc, hnangv fiev Singx Nzung Sou naaiv oc, ninh sienx wuonv Tin-Hungh nyei, mv baac maaih ziangh hoc ninh cai, maaih ziangh hoc ninh mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi naaic ninh oix zuqc koi nqoi ninh nyei hnyouv bun Ziouv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo laaic duqv gorngv, o, mbuo sienx Tin-Hungh nor, mbuo maiv doic gorngv, mbuo nyei hnyouv haiz hnangv nor lorqc, mv baac mbuo mv oix gorngv mbuox Tin-Hungh. Gorngv naaiv daaih deix baav yie sienx wuonv, deix baav mienh haih buatc haaix nyungc fai? Mv zeiz oc. Mbuo zuqc benx zingx nyei mienh bun taux Tin-Hungh. Hnangv Singx Nzung Sou 73 zaang da'yietv yiemc taux da'faam yiemc oc, ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei, ninh gorngv, Yie sienx gorngv meih za'gengh longx haic. Meih gengh cing-nzengc nyei mienh, longx bun cing-nzengc nyei mienh oc. Mv baac yie ganh aeqv, yie zaux aav lamh caaiv zuqc ndorpc haic. Yie zaux caaiv ga'deix piatv mi'aqv, weic zuqc yie buatc orqv nyei mienh duqv longx wuov zanc, yie ziouc mueic jieqv zoux maux nyei mienh. Yie haiz mbuoqc horngh nyei oc, yiem mbuo naaiv laangz yie haiz maaih ziex dauh mienh, ninh mbuo gorngv mbuox yie oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo gorngv mbuox yie, ninh mbuo mangc buatc ninh mbuo laangz zong, ninh mbuo laangz zong oc, zoux saeng-eix maaic ga'naaiv dorh dorngc hungh jaa ga'naaiv fai ni zoux ziex nyungc. Ninh mbuo gorngv buatc hnangv nor daaih, ninh mbuo gorngv, O, deix mienh buatc duqv leiz duqv nyaanh ziex nyungc, zoux bun ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh mueic jieqv. Yie maaih dauh janx-doic nor, yiem yie nangc fatv ninh gorngv mbuox yie, ninh aqc duqv bun ninh cuotv biauv-jaax nyei. Aqc duqv bun ninh cuotv biauv-jaax, ninh gorngv ninh ganh zoux gong hnangv. Ninh gorngv ninh zoux gong doic gorngv meih biauv nqa'haav nqaang naaic ndaaih jangv naaic. Meih heuc ninh mbuo, heuc bun yie mingh zuangx oc. Zuangx กัญชา yiem meih biauv nqa'haav nqaang. Zuangx nyungc daaih maaic daaih nor mbuo bun nqoi aqv. Ninh gorngv ninh ndongc haaix hnamv aqv, naaic mv zeiz jauv, naaic hoic mienh jauv mv haih zoux. Mv baac mbuo maaih deix sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo jiez gorn mueic jieqv, jiez gorn mauv taux buatc mienh zoux orqv nyei mienh duqv nyei jauv. Ninh gorngv, Yie buatc orqv nyei mienh duqv longx wuov zanc, yie ziouc mueic jieqv, mueic jieqv zoux maux nyei mienh. Se gorngv mbuo zingx yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mv baac maaih ziangh hoc hnangv nor nyei. Mv baac mbuo deix baav mbuo mv gorngv mbuox mienh oc, mv baac mbuo mv gorngv mbuox Tin-Hungh fih hnangv nyei. Hnangv Asaph nor fai oc, Ziouv aac, yie buatc wuov deix mienh oc, zoux waaic nyei mienh duqv longx. Yie buatc mueic jieqv gorx, fai gorngv yie buatc korv-fiqv gorx dongh ninh mbuo duqv nyei fai? Bun yie oix zuotc ninh mbuo zoux fai? Yaac deix mienh gorngv mbuo mv baac zuotc jienv ninh mbuo zoux, maaih deix zungv zuotc jienv zoux mi'aqv. Zoux waaic nyei sic weic duqv baamh gen jauv longx deix. Fai ninh mbuo oix zoux longx nyei sic, mv gunv gorngv baamh gen mbuo diev jienv doh doh naanc naanc fai oc, mv baac mbuo ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh liuz, setv mueiz mbuo duqv longx yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo ih zanc oix duqv minc zinh nyei longx liuz nqa'haav zuqc kouv fai ih zanc oix duqv kouv nyei mv baac nqa'haav duqv longx. Naaiv mbuo haih ginv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Naaiv nyungc jienv bun mbuo mangc taux Asaph ninh gorngv ninh cuotv dien hnangv ndorpc mi'aqv, cuotv dien caaiv zuqc piatv mi'aqv, buatc mv deix mienh yiem ninh mbuo deic-bung nor, jiem nyaanh naaic jienv bun ninh mbuo. Ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc oc, mv deix mienh naaiv mbuo dorh jiem daaih dangh jienv, dorh jiem daaih an jienv, zoux bun ninh mbuo mangc gorngv, orv, naaiv haaix jangx zoux benx ceng nyei jauv, ninh mbuo dangh jiem naaic haaix jangx zuqv lui-houx nor. Liuz zoux bun ninh mueic jieqv dongh ninh mbuo maaih nyei. Yiem doiv doic lungh ndiev, gitv gitv lungh ndiev naaic, daaih maaih nyungc hnyouv. Mbuo mouz laanh mienh mv baac zorqv mbuo mv faix fim nor, mbuo mv baac haih cuotv dangh haih ndorpc nyei. Maaih hnyouv zoux longx nyei sic, zoux kuv sic, mv baac zuqc buangh zuqc hoic nyei, se mv zeiz hec yaac bun mbuo oc. Maaih ziangh hoc naaic mbuo zoux longx nyei oc, mv baac liuz mbuo zoux longx daaih liuz buatc mbuo buangh zuqc waaic nyei sic. Mv baac buatc mienh zoux waaic nyei sic, buangh zuqc longx nyei sic, hungh hec bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei fai? Asaph ninh gorngv oc, aqc bun ninh, aqc bun ninh lengc jeiv oc, ninh buatc orqv mienh duqv longx jienv faaux, duqv longx jienv faaux, gengh aqc gorx bun ninh mv fungc aqv. Hnangv nor naaic ninh hnamv taux oc, yie zoux longx naaic maaih lamh longc nyei fai? Ninh nyei hnyouv hnangv nor hnamv. Liuz mv baac mbuo buatc oc, Asaph buatc orqv nyei mienh, ninh mbuo fiem-fingx gengh ziex nyungc, maiv maaih nyungc dangv ninh mbuo oc. Buatc jaa zoux waaic, buatc jaa zoux waaic hnangv mbuo deic-bung nor. Waaic nyei jauv camv jienv faaux, buatc haaix jangx maiv nyungc haih dangv duqv ninh mbuo. Ninh mbuo zoux maux zoux waaic, zungv bingx aqv. Zinh ndaangc naaiv 50 hnyangx yiem mbuo deic-bung naaic oc, waaic nyei jauv dorh ih zanc zoux nyei naaic maiv maaih haaix dauh gorngv taux. Zuiz jauv naaic maiv maaih haaix dauh nyaiv taux. Sorng mbuo hoqc taux Meiv-Guoqv deic-bung 50 hnyangx fai oc, hoqc taux zinh ndaangc mbuo mienh nyei fingx fai oc, dongh ih zanc mbuo dongh mbuo nyaiv, dongh mbuo ceng nyei jauv naaic, mbuo nyaiv gorngv zinh ndaangc naaic. Ih zanc mbuo benx ceng oc, ceng taux zoux nyei waaic nyei sic. Ninh mbuo mv daan gorngv bingx jienv zoux hnangv, ninh mbuo mv zuqc nyaiv. Maaih dauh mienh oc, ninh buatc yie, ninh gorngv mbuox ninh zueiz jienv hopv diuv. Ninh gorngv mbuox yie, O, mv zuqc nyaiv lorqc. Ih zanc naaic daaih haaix dauh hnangv naaiv zoux nyei, hnangv naaiv zuqc nyaiv mienh. Ninh naaiv gorngv mbuox yie oc, yie gorngv mbuox ninh, Meih hnamv taux meih nyei maengc nor, naaic gauh jienv jiex naaic meih caux Tin-Hungh jiu tong, mv zeiz ga'nyiec mienh. Ga'nyiec mienh naaiv mv gunv ninh mbuo hnangv naaiv gorngv ceng taaih daanh, naaic mv jienv bun meih nyei maengc. Jienv bun meih maengc naaic meih souv jienv Tin-Hungh nza'hmien wuov hnoi nor meih hnangv naaiv gorngv. Yie gorngv mbuox taux ninh oc, zoux kuv sic nyei mienh mv baac haih buangh zuqc sic nyei. Mv baac buangh zuqc sic liuz mbuo zuqc mangc tong oc. Oix zuqc mangc tong yiem Yesu nyei m'zing fai gorngv mangc tong taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc fungx mbuo buangh nyei bun Tin-Hungh nyei maaih eix leiz naaic. Yiem mbuo nyei maengc nor mbuo mangc taux maaih camv nyei mbuo buangh zuqc naaic, mv zeiz hungh hec bun mbuo. Yiem mbuo deic-bung hnangv yie gorngv nor, lingc leiz ziex nyungc cuotv daaih, hoic dorng jaa nyei mienh, hoic dauh mbuo zoux longx nyei mienh. Mv baac mbuo hnangv nor zoux oc, mbuo zoux zingx nyei yiem Tin-Hungh. Yie loc gorngv taux mbuo nyei maengc oc, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, mv daan gorngv hoic taux yietc doic mienh hnangv, hoic taux ziex doic mienh. Ih nor mbuo zoux longx nyei oc, ziex doic mienh jangx taux. Zoux waaic nyei mienh mv baac ziex doic mienh jangx taux. Meih ong-taaix zoux nyei, meih fun-faqv ziex doic mienh, mienh mbuox taux meih nyei fun-faqv. Weic naaiv oc, mbuo buatc nyei hnangv Asaph gorngv nor, jiez gorn se gorngv mbuo mv mangc Tin-Hungh nyei tong taux m'zing, mbuo mv mangc taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo buatc waaic nyei mienh jiez gorn duqv longx oc, mbuo jiez gorn haih mueic jieqv, jiez gorn haih mauv. Yiem mbuo jiu-baang feix duqv oc, maaih camv nyei mienh haiz taux naaiv. Weic zuqc yie haiz camv nyei, maaih deix mienh mbuo jiez gorn mangc taux naaiv, o, deix mienh hnangv nor zoux hnangv nor, mv deix mienh hnangv nor zoux hnangv nor. Mv baac ninh mbuo mv buatc taux Singx Nzung nyei waac. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, mbuo zuqc faix fim mbuo ginv nyei zoux nyei sic. Da'yietv oc, mbuo zuqc koi nqoi mbuo nyei hnyouv bun Tin-Hungh. Da'nyeic oc, mbuo zuqc faix fim mbuo ginv zoux nyei. Yiem Singx Nzung Sou 73 zaang 12 yiemc taux 14 yiemc oc, gorngv taux heuc mbuo zuqc faix fim ginv zoux nyei, weic zuqc mbuo zoux nyei tengx fai hoic duqv mbuo. Mbuo zoux nyei naaic tengx duqv mbuo fai hoic duqv mbuo. Mv daan gorngv tengx fai hoic mbuo hnangv. Asaph ninh gorngv ninh buatc mienh zoux waaic zoux zuiz orqv haic, mv baac liemh zeih mv zuqc dingc zuiz. Ninh jiez gorn hnangv nor naaic, mbuo zoux longx tengx duqv mbuo nyei fai? Buatc mbuo zoux waaic mv zuqc dingc zuiz naaic hnangv haaix nor? Liuz ziouc ninh jiez gorn cai taux Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv zoux orqv mienh zuqc dingc zuiz, zoux longx mienh duqv fuqv. Hnangv nor heuc mv buatc hnangv nor. Ninh buatc mienh zoux waaic nyei mienh duqv longx oc, zoux longx mienh duqv haaix nyungc? Hnangv nor ninh gorngv oc. Ninh jiez gorn hnangv naaic taux. Liuz mv baac ninh hnamv taux mv deix jauv, ninh zaah taux mv deix jauv oc, weic zuqc ninh mv buatc zien nyei jauv oc, liuz ninh hnamv dorngc mingh. Liuz ninh hnamv taux, liuz ninh hnamv mingh hnamv daaih, ninh gorngv, O, yie zuqc faix fim nyei zoux. Mbuo ginv nyei naaic haih zoux bun mbuo nyei sienx fim mau. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, haih sienx bun mbuo haih leih go Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 73 zaang 15 yiemc ninh gorngv mbuo mengh nyei, ninh gorngv nyungc-nyungc mbuo zoux nyei fai ginv nyei naaic haih hoic fai tengx mbuo. Daaih gorngv tengx mbuo, tengx mbuo ga'hlen nyei mienh, tengx ziex doic mienh yiem ninh mbuo nyei maengc. Hnangv nor nor mbuo mangc taux mbuo nyei maengc naaiv gengh jienv nyei bun taux mbuo oc. Yiem Singx Nzung Sou naaiv ninh gorngv taux gorngv, jiez gorn oc, ninh hnamv duqv tong. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh gorngv ninh hnangv nor hnamv duqv tong weic zuqc ninh buatc Tin-Hungh nyei waac. Ninh mingh nitv fatv Tin-Hungh liuz ninh mangc taux ninh zoux naaic gengh pien. Cangv mbuo mangc taux nor zoux waaic nyei mienh, nor mbuo mv hiuv duqv, mv baac ninh mbuo setv mueiz naaic mv gunv hnangv nor baac ninh mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien. Ninh mbuo gorngv mengh ninh mbuo zoux nyei. Mv gunv ninh mbuo zoux nyei naaiv baamh gen mienh mv hiuv duqv oc. Mv baac maaih hnoi ninh mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, ninh mbuo gorngv mengh dongh ninh mbuo zuqc zoux nyei, ninh mbuo nyei maengc naaic. Wuov nzunc hnoi nor, ninh gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo zuqc faix fim mbuo zoux dongh mbuo ginv nyei naaic, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh funx jienv, ninh mangc jienv, ninh saauv jienv nyei. Hnangv yiem Siang-Ngaengc Waac ninh gorngv, mv dungx nduov ganh, mbuo zuangx nyei mbuo siou. Mbuo zuangx nyei mbuo siou oc, weic naaic jienv nyei bun mbuo, mbuo zuqc faix fim nyei. Ninh gorngv, yie gorngv, ninh gorngv, se gorngv yie gorngv, yie oix hnangv naaiv nor gorngv, yie ziouc zuqc zoux maiv zingx bun zuangx baeqc fingx. Yie hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv naaiv deix sic, mv baac yie gengh haiz aqc haic. Taux yie bieqc Tin-Hungh nyei singx dinc, yie ziouc mengh baeqc orqv nyei mienh nyei setv mueiz hnoi. Ninh gorngv yie bieqc mingh zaangc Tin-Hungh. Yie bieqc mingh doqc Tin-Hungh nyei waac, yie bieqc mingh muangx Tin-Hungh, yie mangc tong taux Tin-Hungh nyei m'zing, yie cingx daaih bieqc hnyouv taux gorngv zoux waaic nyei mienh nyei setv mueiz naaic yiem haaix. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, zinh ndaangc naaic yie mueic jieqv dongh mienh zoux waaic mienh duqv nyei. Mienh zoux waaic zoux orqv nyei mienh, zoux zuiz mienh duqv nyei zinh nyaanh zinh zoih, dongh jiem ninh mbuo dangh jienv zoux ziex nyungc naaic, yie mueic jieqv taux ninh mbuo maaih nyei. Mv baac dongh yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, yie bieqc taux zaangc Tin-Hungh nyei dorngx, yie doqc Tin-Hungh, yie caux Tin-Hungh jiu tong nyei ziangh hoc, yie hiuv duqv gorngv zoux orqv nyei mienh oix zuqc mingh ndortv deic nyuoqc. Zoux longx nyei mienh duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Liuz yie mv mueic jieqv gorngv ninh mbuo duqv nyei ih zanc, weic zuqc yie mv oix caux ninh mbuo yiem. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Ninh hiuv duqv oc, liuz wuov zanc hnoi bun ninh jangx taux gorngv oc, ninh mv oix caux ninh mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Weic zuqc daic liuz oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei maengc naaic, zuqc ndortv deic nyuoqc, zuqc leih Tin-Hungh yietc liuz. Ninh gorngv ih zanc duqv mv deix naaiv ninh mv mueic jieqv mi'aqv, weic zuqc ninh hiuv duqv naaic. Ninh gorngv hnangv nor haih tengx duqv ninh mv mueic jieqv dongh mienh waaic mienh, butv zoih mienh, maaih ziex nyungc ninh mbuo maaih nyei mv baac zoux orqv nyei mienh. Weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv ninh mbuo setv mueiz nyei dorngx. Weic zuqc setv mueiz mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc ndortv deic nyuoqc naaic, mbuo mv mueic jieqv ninh mbuo nyei. Maaih ziex dauh mbuo buatc lungh ndiev mienh naaiv butv zoih gorx, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo daic mbuo hiuv duqv ninh mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo hnangv nor mueic jieqv dongh ninh mbuo mingh nyei dorngx, liuz mbuo zanc mv mueic jieqv ninh mbuo maaih nyei. Jiem nyei yiem naaiv mv baac hnangv wuov dauh mienh oc, butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv nor. Butv-zoih mienh zuqv ciouv zuqv dunc oc, zuqv nyungc-nyungc maaih nzengc. Laa^saa^latv naaic tengx ninh mbuo nzaaux hnangv haaix ndortv nyanc nyei mienh zungv mv maaih nyanc. Juv zungv mangc mv faang mueic ninh, mbiec ninh. Mv baac oc, weic zuqc Laa^saa^latv hiuv duqv Tin-Hungh. Butv-zoih mienh mv hiuv duqv oc, daic mingh butv-zoih mingh mienh yiem yiemh gen mingh ndortv deic nyuoqc. Laa^saa^latv oc, ninh mingh yiem wuov tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem, kuh yiem nyei dorngx oc. Se gorngv meih hnamv nzuonx taux baamh gen nyei 70 hnyangx naaic, liuz hnamv taux yietc liuz yietc seix yiem nyei dorngx naaic, meih mueic jieqv dongh mienh maaih, mienh butv zoih weic zuqc ninh mbuo zoux orqv duqv daaih nyei fai? Butv zoih naaic mv dorngc oc. Butv zoih naaic se gorngv meih gan longx Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh ninh gorngv ninh bun fuqv, ceix fuqv bun mienh butv zoih. Mv baac naaiv weic zoux orqv nyei sic, zoux waaic nyei sic maaih daaih nyei jauv. Ninh gorngv naaic hnangv nor, weic naaiv ninh mbuo zuqc mietc, weic zuqc ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo zoux waaic nyei jauv. Ninh jiez gorn buatc cing oc, zoux orqv nyei mienh nqa'haav oix duqv nyei. Ninh gorngv, meih za'gengh bun yie mbuo yiem mbiaangc nyei dorngx, bun ninh mbuo yiem mbiaangc nyei dorngx, bun ninh mbuo ndorpc zuqc mietc nzengc. Mbuo hiuv duqv nyei oc, zoux orqv nyei mienh, dongh mv deix butv zoih mienh naaiv ninh mv mueic jieqv. Weic zuqc mv deix mienh naaic ninh mbuo zuqc yiem mbiaangc nyei dorngx, oix zuqc yiem ndorpc nyei dorngx, oix zuqc yiem zuqc mietc nyei dorngx. Mbuo hiuv duqv nyei oc, yiem Siang Ging-Sou oc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc oc. Zuqc mietc nyei mienh mv sienx Tin-Hungh. Mv sienx Tin-Hungh mienh wuov zanc zoux orqv, maaih benx, maaih butv zoih, zoux ziex nyungc weic naaic. Weic naaic ninh gorngv dongh deix mienh ninh mbuo zuqc mietc. Ninh mbuo ninh gorngv nduqc dangh hnangv zuqc mietc mi'aqv, zuqc gamh nziex haic nyei sic guaatv ninh mbuo mingh nzengc. Butv zoih nyei jauv oc, mv gunv weic orqv fai oc, liemh zeih haih daic, liemh zeih haih mietc. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nziaaux buonc daaih nor, yietv buonc taux daaih hnangv buonc nzengc mi'aqv. Zoux cuotv haaix nyungc bun meih? Liuz bun ninh mv mueic jieqv taux orqv nyei mienh, zoux duqv nyei mienh, zoux waaic duqv daaih nyei jauv. Yiem naaiv nor yietc nyungc zingh ginx longx nyei bun taux mbuo oc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zoux nyei sic oc, caux mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh fih hnangv nyei. Oc, buatc ninh mbuo zoux orqv nyei sic mauv mueic jieqv taux ziex nyungc. Yie gorngv mbuox mbuo dauh janx nor, ninh corc mv sienx Tin-Hungh. Yie ziex nzunc yie longc qangx gorngv mbuox ninh taux Tin-Hungh nyei jauv oc, ninh hiuv duqv yie zoux haaix nyungc gong nyei. Liuz yie lorz qangx mbuox ninh taux Tin-Hungh jauv, yie mbuox ninh daaih caux mbuo Christmas daaih mangc mbuo la'haaix, lorz qangx mbuox ninh nyei. Mv baac ninh mv sienx Tin-Hungh oc. Mv baac nyungc janx naaiv dongh ninh gorngv ninh hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc nyei nyungc aqv, dongh nyungc janx aqv. Mv nyungc naaiv gengh benx dorngc nyei, mv nyungc naaiv benx zuqc nyei. Mv gunv gorngv ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac naaiv naaic orqv nyei jauv ninh mv zoux. Zoux naaic mv daan gorngv haih dorngc hnangv oc, dorngc hungh jaa hnangv, mv baac hoic mienh nyei jauv ninh mv zoux. Ninh gorngv mbuox yie, ndau jangv nyei lorqc, mv baac fu haiz hnangv nor hnamv taux naaic zoux hoic mienh nyei jauv. Naaiv jiex nyei bun mbuo mangc taux da'faam nyungc oc, mbuo zuqc buatc taux domh fangx. Se gorngv mbuo jiez gorn maaih hnyouv mueic jieqv taux mienh waaic mienh nyei ga'naaiv, mienh waaic mienh nyei zinh zoih, mienh waaic mienh duqv nyei oc, zoux orqv mienh duqv nyei nor, mbuo zuqc mangc taux domh fangx. Janx gorngv see the big picture. Mbuo naaic mbuo nzengc buatc fangx faix nyei oc, mbuo buatc taux mbuo ganh nyei maengc, buatc taux yiem naaiv baamh gen 60, 70 hnyangx, 80 hnyangx nyei ziangh hoc hnangv. Mbuo mv buatc taux dorh yietc liuz yietc seix yiem nyei ziangh hoc. Yiem Singx Nzung Sou 73 zaah 18 yiemc taux 20 yiemc naaic, heuc mbuo zuqc bieqc buoqc zaangc Ziouv oc, bieqc zaangc Ziouv nyei dorngx. Yiem Ziouv nza'hmien naaic mbuo se daaih hiuv duqv zien. Yiem naaiv lungh ndiev nor maaih ziex nyungc nyei waac nyei sic cuotv daaih oc. Maaih ziex dauh mienh gorngv ziex nyungc, ziex nyungc cuotv daaih, haiz maaih ziex nyungc za'eix, ziex nyungc idea, ziex nyungc suggestion, ziex nyungc camv gorqv. Maaih mienh gorngv ziex nyungc nyei, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv haaix nyungc zien. Mbuo haiz mienh oc, mbuo haiz bou fienx nyei mienh, mbuo haiz yietc hnoi gorngv nyungc, yietc hnoi gorngv nyungc, haiz hungh jaa gorngv nyungc, haiz ziex dauh mienh gorngv ziex nyungc. Mbuo hiuv duqv nyungc zien oc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc bieqc buoqc zaangc Ziouv. Yiem Ziouv nyei nza'hmien mbuo se daaih hnamv taux zien nyei leiz. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac mbuo mv hiuv duqv nyungc zien oc. Naaiv naaic mbuo mangc taux mienh ginv nyei jauv, mienh hiuv jauv, mienh hoqc jauv oc. Cuotv liuz Tin-Hungh waac naaic maiv nyungc zien. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang oc, yie gorngv taux haaix nyungc yiem Tin-Hungh nyei waac oc, mbuo mv cai, mbuo mv pienx yaac mv pienx. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, deix baav mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac Tin-Hungh waac gengh hnangv nor gorngv. Se gorngv Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, mbuo sienx hnangv nor. Weic zuqc se gorngv mbuo gorngv, daaih Tin-Hungh waac hnangv nor mv baac lorqc, daaih mv baac mv zeiz lorqc, mv baac buatc hnangv nor, hnangv dauh Asaph nor jiez gorn. Tin-Hungh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh zoux longx bun cing-nzengc nyei mienh, zoux orqv nyei mienh oix zuqc mietc, mv baac ninh m'zing buatc haaix jangx zoux waaic nyei mienh, buatc haaix jangx duqv longx gorx, buatc zoux longx nyei mienh buatc kungx zuqc hoic hnangv naaic hnangv nor. Mv baac weic zuqc ninh mv hnamv taux hoqc nqaang nyei jauv, hnamv taux minc zinh hnangv. Minc zinh naaic deix baav duqv longx caamx baav nyei lorqc, zoux orqv nyei mienh mv baac haih duqv longx nyei. Mv baac setv mueiz naaic mv haih duqv longx. Wuov nzunc ninh gorngv, liuz wuov nzunc hnoi liemh zeih oc, liemh zeih ninh nyei bieqc taux zaangc Tin-Hungh wuov dorngx, ninh bun ninh haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh waac, hoqc taux Tin-Hungh waac, hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz, wuov nzunc ninh zieqv duqv gorngv, O, yie gengh leih Tin-Hungh ndongc naaiv go. Nyei maengc nyei hnyouv leih Tin-Hungh ndongc naaiv go. Yie hnamv nyei jauv leih Tin-Hungh ndongc naaiv go. Weic zuqc yie fungc goiv hnangv nor hnamv cuotv. Tin-Hungh gengh ndongc naaiv longx bun yie, yie fungc haih hnamv hnangv nor hnamv cuotv daaih. Yie fungc haih hnangv nor mauv taux, hnangv nor mueic jieqv taux dongh zoux orqv nyei mienh duqv nyei. Yiem mbuo maengc naaiv maaih ziex nyungc oc. Yie gorngv yietc hnoi zoux gaux yietc hnoi nyanc naaic longx bun mbuo. Yietc hnoi zoux yietc hnoi gaux yietc hnoi nyanc naaic longx bun mbuo weic zuqc haaix nyungc? Mbuo nzuonx mingh mbuo haih bueix duqv njormh. Mbuo mv nzauh taux mienh gorngv taux haaix nyungc mbuo zoux nyei. Mv nzauh taux mienh hiuv duqv haaix nyungc. Mv nzauh taux maaih mienh waaic mienh daaih hoic meih, weic zuqc meih zoux haaix nyungc hoic taux ninh mbuo. Yietc hnoi maaih yietc hnoi naaic longx bun mbuo, weic zuqc mbuo haih bueix duqv njormh. Yiem lungh muonz zanc naaic, Asaph oc, ninh hnyouv mun. Ninh hnyouv mun weic zuqc ninh sienx duqv pien, sienx dorngc, weic zuqc ninh bieqc hnyouv dorngc go haic. Ninh gorngv ninh, yie gorngv nyei waac za'gengh hngongx haic. Weic zuqc zoux haaix nyungc yie haih maaih nyungc hnyouv mueic jieqv? Weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc caux ninh yiem, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc goux jienv ninh. Maiv gunv ziangh hoc dongh ninh buangh zuqc nyei sic, ninh haiz hnyouv mau, ninh haiz mv bieqc hnyouv Tin-Hungh, ninh haiz zoux ninh hnamv nyei jauv, ninh haiz mv bieqc hnyouv oc. Mv baac ninh fungc haih hnangv nor cai Tin-Hungh? Tin-Hungh ndongc naaiv longx bun ninh. Wuov zuqc hnoi ninh lorz qangx oc. Ninh lorz qangx daaih buangh Tin-Hungh, lorz qangx daaih mangc yiem Tin-Hungh nyei perspective. Ninh hoqc taux Tin-Hungh waac, mangc tong taux Tin-Hungh. Ninh mv mangc taux baamh gen nyei ziangh hoc, ninh mangc taux hoz nqaang nyei ziangh hoc, dongh yietc liuz yietc seix yiem nyei ziangh hoc. Yie oix yietc liuz yietc seix yiem tin-dorngh fai oix yietc liuz yietc seix yiem deic nyuoqc? Ih zanc yie haih ginv. Ninh gorngv ih zanc yie laengz ginv oc, yietc liuz yietc seix caux Tin-Hungh yiem. Mv gunv ih zanc zuqc kouv, mv baac yietc liuz yietc seix caux Tin-Hungh yiem naaic gauh longx. Wuov zuqc hnoi ninh jiez gorn hnamv duqv tong. Ninh mv hnamv taux ih seix, ninh hnamv taux nqa'haav hingv wuov seix. Zoux longx sienx Ziouv nyei mienh duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Mv sienx oc, zoux orqv nyei mienh yietc liuz leih Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Naaic ninh gorngv hnangv nor nor, mv gunv gorngv ih zanc minc zinh nyei ninh mbuo duqv nyei oc, mv baac ninh mv mueic jieqv taux, ninh mv hnamv taux. Ninh kungx hnamv taux dongh Tin-Hungh oix bun nyei dongh hoz nqaang nyei jauv. Wuov zuqc hnoi mbuo zuqc mangc gaax mbuo buangh zuqc nyei sic oc. Mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo zuqc mangc yiem Tin-Hungh nyei m'zing. Mbuo zuqc mangc tong taux Ging-Sou, mbuo zuqc daaih lorz Tin-Hungh. Maaih mienh buangh zuqc sic oc, leih Tin-Hungh. Maaih mienh buangh zuqc sic daaih nitv fatv Tin-Hungh. Asaph gorngv mbuox mbuo oc, buangh zuqc sic nyei jauv, sorng mbuo jiez gorn buatc mbuo mueic jieqv baamh gen nyei jauv, mbuo jiez gorn daaih lorz Tin-Hungh, jiez gorn nitv fatv Tin-Hungh. Sorng mbuo hnangv nor nor, weic zuqc mbuo za'gengh bieqc hnyouv gorngv Ziouv gengh longx haic bun mbuo. Ninh bun mbuo maaih ziangh maengc. Mv daaih gorngv maaih ziangh maengc hnangv, bun mbuo maaih yietc liuz nyei maengc naaic gengh longx haic bun mbuo. Maaih mienh camv nyei oc, ih zanc ninh mbuo zoux orqv nyei sic. Zoux orqv nyei sic mv baac mv buatc ninh mbuo duqv zinh nyaanh, ninh mbuo duqv zinh zoih. Ninh mbuo buatc zoux longx nyei mienh buatc kouv. Liuz ninh mbuo jiez gorn cai Tin-Hungh gorngv, mv maaih Tin-Hungh haah? Maaih Tin-Hungh naaic mbuo zoux longx nyei mienh yaac buatc hnangv nor. Tin-Hungh haaix zanc daaih, haaix zanc dingc nyei zuiz, buatc yie zoux ndongc naaiv mv baac hnangv nor. Asaph gorngv ninh haiz mienh hnangv nor ki Tin-Hungh. Ih zanc mv baac da'maaih nyungc mienh oc, Ninh gorngv, Mv maaih Tin-Hungh haah! Tin-Hungh daaih gorngv daaih ziex hnyangx aqv, ziex cin hnyangx aqv, mv buatc daaih. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh buatc ndongc naaic kouv. Yie mbuo naaiv mv gan longx Tin-Hungh oc. Jiex daaih norm buoqc zaangc hnangv, maaih dauh mienh zungv hnangv nor gorngv ki oc. Mv zeiz ki taux mbuo, mv baac ki taux yie. Ninh gorngv mbuo naaic, gorngv mbuo sienx Tin-Hungh oc, mv baac buatc hnangv nor. Mangc gaax yie mbuo naaiv mv sienx Tin-Hungh oc. Ninh gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux sic mv sienx Tin-Hungh. Mangc gaax yie mbuo naaiv hnangv nor, mv baac duqv ndongc naaiv hnangv nor, baamh gen nyei ga'naaiv oc. Ninh mbuo saauv taux baamh gen nyei ga'naaiv. Biauv maaih ziex norm, zinh nyaanh maaih ziex nyungc. Ninh mbuo gorngv taux naaic oc. Mv baac yie mangc taux minc zinh yiem ninh mbuo nyei maengc, buatc ninh mbuo kouv gorx, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih baamh gen nyei jauv nyungc-nyungc. Mangc taux ninh mbuo maengc zinh nyaanh jauv maaih mv bei lorqc, mv baac hmuangv doic waaic nzengc, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei. Mv maaih dauh fu'jueiv tongx nimc ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei. Mv daan hnangv oc, maiv lamh kaux dorngx. Se gorngv liemh zeih ninh mbuo daic nor, ninh mbuo maaih m'deix naaic mv hiuv duqv bun haaix dauh oc. Mv baac ninh mbuo gorngv mangc gaax mbuo zoux naaic hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo hnamv taux minc zinh hnangv. Mbuo zuqc hnamv taux houx nqaang nyei jauv, liuz mbuo se daaih haih mangc duqv tong ih minc zinh nyei, mbuo buangh zuqc nyei. Liuz bun mbuo mv weic jieqv taux mv deix jauv oc. Mv weic jieqv taux dongh mv deix jauv ziex nyungc naaic. Naaiv jienv bun mbuo, weic naaiv Asaph ninh dingc jienv ninh hnyouv, ninh laengz bungx hnyouv Tin-Hungh. Yiem mbuo maengc nor mbuo mv faix fim nor mbuo mv baac hnangv nor, jiez gorn mbuo mueic jieqv taux haiz mienh gorngv nyungc, haiz mienh gorngv nyungc nor, o, deix mienh hnangv nor zoux se hnangv nor duqv nyungc oc. Mbuo jiez gorn mv baac haih oix hnangv nor zoux. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh da'yietv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo fungc haih hnangv nor gaamv duqv hnangv nor? Mbuo fungc hnangv nor cai Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh mv goux mbuo, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih ninh fungc mv goux mbuo, mbuo zuqc hnangv nor zoux se haih duqv nyanc? Mv zuqc hnangv nor. Weic naaiv Asaph gorngv ninh hoqc bungx hnyouv Tin-Hungh, weic kungx sienx Tin-Hungh hnangv, cingx haih bun ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc naaic, kungx sienx Tin-Hungh hnangv se daaih haih maaih baengh orn. Ninh wuov zuqc hnangv ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv mingh nitv fatv Tin-Hungh nor maaih baengh orn, leih go Tin-Hungh nor zuqc kouv aqv. Liuz ninh gorngv oc, ninh gorngv, Mangc maah! Leih meih go nyei mienh zungv oix zuqc mietc. Meih oix zuqc mietc nzengc maiv ziepc zuoqv nyei mienh. Mv baac yie nor, yie yiem fatv Tin-Hungh, se longx haic. Yie bun Ziouv Tin-Hungh zoux yie ndaauh kaux nyei dorngx, weic bun yie zungv gorngv ninh zoux nyei yietc zungv sic. Ninh gorngv oc, mv deix mienh naaiv ninh mbuo leih go, ninh mbuo zuqc mietc aqv. Ninh mangc taux naaic ninh mv mueic jieqv, ninh hiuv duqv naaic liuz. Ninh mangc taux naaic zuqc mietc caux duqv njoux oc, mangc liuz naaic nor ninh mv mueic jieqv, dongh wuov zuqc mietc dongh ih zanc maaih camv, dongh jiez gorn ninh hnyouv mueic jieqv deix naaic ninh mv mueic jieqv mi'aqv. Mbuo buatc oc, fiev zaang Singx Nzung Sou nyei mienh koi nqoi ninh hnyouv daaih gorngv, maaih ziangh hoc zorqv ninh zaqc nyei, ninh gorngv maaih ziangh hoc ninh zungv dienv hnangv. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh longx haic bun taux ninh zoux cing-nzengc nyei mienh. Liuz mv daan hnangv, ninh buatc oc, mv deix waaic nyei sic duqv longx nyei, zoux waaic nyei mienh duqv longx. Ninh hnyouv jiez gorn mueic jieqv, jiez gorn oix duqv dongh mv deix mienh duqv nyei. Zoux haaix nyungc haih gan longx Tin-Hungh nyei mienh? Ninh gorngv zoux haaix nyungc gan longx Tin-Hungh mienh, youz buatc mv duqv. Mv baac liuz zoux zoux orqv nyei mienh haih duqv. Ninh jiez gorn ninh hnyouv hnangv nor mueic jieqv taux naaiv oc. Liuz mueic jieqv zoux waaic nyei sic, weic zuqc ninh mv bieqc hnyouv, ninh cuotv dienv pien mi'aqv. Ninh gorngv ninh zaux cuotv dienv ndiqv zuqc ndorpc mi'aqv. Mv baac zuov taux ninh bieqc Ziouv nyei biauv, zuov taux ninh doqc Ziouv nyei waac, zuov taux ninh hoqc Ging-Sou, zuov taux ninh mingh zaangc Tin-Hungh, ninh cingx daaih buatc baengh fim nyei Ziouv, ninh cingx daaih buatc baengh fim nyei sic yiem ninh maengc. Ninh jiez gorn mingh nitv fatv Tin-Hungh, weic zuqc ninh nitv fatv Tin-Hungh liuz, ninh buatc Ziouv za'gengh longx haic bun ninh. Hnangv nor longx haic bun ninh oc. Cuotv liuz mbuo buatc, yiem mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc lorqc, cuotv liuz mbuo buatc Tin-Hungh, buatc ih zanc nyei sic yiem hoz nqaang nyei ziangh hoc, mbuo haih mangc taux mbuo buangh zuqc nyei sic yiem nqa'haav hingv nyei perspective oc. Cuotv mbuo buatc ih zanc nyei sic yiem hoz nqaang nyei ziangh hoc nor, mbuo cingx daaih haih buatc Ziouv za'gengh longx haic. Liuz wuov zanc mbuo jiez gorn haih bieqc hnyouv taux Ziouv oc, taux mbuo zoux nyei. Mbuo buatc oc, zoux orqv nyei mienh, mv gunv gorngv ih zanc duqv longx nyei, zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo yiem nyei setv mueiz dorngx oc, zuqc kouv zuqc mietc. Naaic mbuo mv oix duqv dongh ninh mbuo duqv nyei. Hnangv nor nor ih zanc mbuo oix zuqc yienc. Mbuo diev kouv nyei mv baac gauh longx deix, dongh nqa'haav hingv mbuo duqv longx oc. Diev kouv ih zanc duqv longx, nqa'haav gauh longx deix, ih zanc duqv njien-youh weic zoux orqv nyei sic, duqv maaih daaih, duqv ceng-hlo, duqv zoux maux. Mv baac weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, zuqv ciouh zuqv dunc nor, Ging-Sou gorngv oc, liemh mv hiuv duqv Tin-Hungh zuqc mietc oc. Naaic gauh mv ziqc bun mbuo. Asaph ninh nyiemc zuiz weic zuqc ninh bieqc hnyouv dorngc. Dongh ninh buatc nyei oc, ninh gorngv zuov taux ninh nitv fatv Tin-Hungh liuz ninh se daaih buatc. Se gorngv mbuo buatc Tin-Hungh nor, mbuo buatc ninh nyei njang-laangc, buatc ninh nyei hnamv, buatc ninh gengh longx haic bun mbuo nor, mbuo gengh zieqv duqv ninh. Mv baac se gorngv mbuo leih go Tin-Hungh nor, mbuo jiez gorn buatc taux ziex nyungc nyei dongh daaih haih yuoqc mbuo, haih baeng mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor oc. Mbuo buatc mv deix zungv sic naaiv oc, mbuo buatc waaic nyei mienh, orqv nyei mienh duqv nyei, mbuo mueic jieqv nyei fai? Fai mbuo gorngv, Ov, naaic jiex nzengc, nyungc-nyungc jiex nzengc. Maaih ziex dauh yiem nyei seix oc, yie ziangh mv gaengh lauh, mv baac yiem nyei seix naaiv maaih ziex dauh oc, butv-zoih mienh yiem naaiv lungh ndiev. Ninh mbuo jiex liuz weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, ninh mbuo jiex liuz ziangx mi'aqv, mv maaih haaix dauh jangx taux ninh mbuo. Mv baac maaih ziex dauh dongh ninh mbuo jiemc nyei, mv maaih nyungc oc, siev jienv ninh mbuo maengc weic Tin-Hungh. Ninh mbuo jiex liuz ziex doic mienh jangx taux ninh mbuo. Mbuo mangc gong-zoh mbuo sai-gorx mbuo duqv mi'aqv, ziex dauh hungh, ziex dauh zungx yiem ninh mbuo ziangh hoc nor, zuqv ciouh zuqv dunc nyei, jiex liuz mv maaih dauh jangx taux. Mv baac mbuo buatc gong-zoh sai-gorx mbuo siev jienv ninh mbuo maengc mingh nitv fatv Tin-Hungh, gan Tin-Hungh oc. Ziex doic mienh, ziex cin hnyangx mbuo ziouc hoqc taux ninh mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo ginv oc, mbuo buatc za'hnangv nor naaic, buatc orqv nyei mienh duqv longx mbuo mueic jieqv fai? Fai gorngv, Ov, yie mv mueic jieqv taux naaiv, weic zuqc yie sienx dingc gorngv Tin-Hungh bun yie duqv longx yiem hoz nqaang nyei jauv. Hnangv nor mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh, juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh meih nyei en-zingh beu jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Maaih ziangh hoc yie mbuo zingx nyei hnangv Asaph nor, yie mbuo mv baac hnangv nor nyei. Se gorngv yie mbuo mv faix fim, yie mbuo nitv jienv zanc-zanc nitv jienv Ziouv, zanc-zanc yiem fatv Ziouv nza'hmien, zanc-zanc zorqv Ziouv nyei waac zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv nor, yie mbuo nyei maengc jiez gorn buatc ga'nyiec nyei mienh, zoux orqv nyei mienh, yie mbuo haih mueic jieqv, haih mauv taux ninh mbuo ga'naaiv nyei. Buatc mienh zoux waaic nyei mienh maaih ziex nyungc ninh mbuo dorh daaih zoux maux, haih yuoqc yie mbuo nyei, Zaangc Diex. Mv baac bun yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, bun yie mbuo hnamv taux hoz nqaang nyei dorngx. Zaangc Diex, hnamv taux hoz nqaang dorngx deic nyuoqc fai tin-dorngh dongh yie mbuo ginv nyei naaic. Se gorngv yie mbuo hnamv taux hoz nqaang nyei jauv nor, ih zanc yie mbuo ginv mv gunv gorngv zuqc kouv fai ginv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ginv nitv fatv Ziouv, ginv muangx Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, weic zuqc nqa'haav yietc liuz yietc seix haih duqv njien-youh caux Ziouv. Mv baac se gorngv yie mbuo mv hnamv taux hoz nqaang oc, ginv ih zanc minc zinh duqv longx nyei, nqa'haav zuqc leih Ziouv, zuqc dingc zuiz, Zaangc Diex, gengh mv ziqc haic. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv yie mbuo haaix dauh mienh hnangv Asaph nor, jiez gorn haih yangh pien, jiez gorn haih hnamv dorngc, Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo hnamv duqv tong. Tov bun Ziouv bun yie mbuo nyiemc zuiz, goiv hnyouv nzuonx daaih guangc yie mbuo zoux nyei dorngc nyei jauv, liuz bun yie mbuo haih hnamv duqv zuqc, bun yie mbuo haih mbuoqc zaangc Ziouv, haih nitv fatv Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.